Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga ngikuti kebaktin online i bas jamunta masing-masing, ikataken kami mejuah-juah. I bas bena kebaktin mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo banci sinen i bas WA-nta masing-masing. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kebaktinta enda i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan seh maka i bas minggu enda enggo GBKP Njayo selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e gereja, Tuhan harus tetap ipebeliharui diri gelah reh ngasupna pebeliharui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ukurta gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata. Ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 399. Mari surak puji Tuhan, endesken ende-enden meriah. O surga doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Erngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari kerina manusia sipuji dage Dibata. Rendelah, ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata. Ersurak dage kita. kerina. Pengadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari surak puji Tuhan alu ukur ras teninta, sabap Kam mehuli Dibata. Ulahindu aku i bas kiniseran doni enda. Kupuji Tuhan, haleluya. Pengadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Kebaktin Minggu GBKP Njayu enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Yesus Kristus takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-enden 296, Man baNdu Yesus Tuhanku. perbahanen Dibata kerna gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Jesus. I bas kinirsadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mehuli, alu ras kita rende Kitab Ende-enden 209, Perpulungen Ersadalah. Perpulungen ersadalah, ikutken pedahna, bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampat-sampaten. Bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Gereja Kristen si tampak ersada paguhan, ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Petura kiniteken pe ras dame kerina, ras si keleng-kelengen ngikutken Tuhanta. Kinata kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja. Dibata enggo njujurken pemereNa si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia sipake pemere Dibata e sipake jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus? Paksa teneng ibenaken. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejaNa. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata mpekena-kena gerejaNa? Paksa teneng ibenaken. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Ngaku aku, o Tuhan, langa kugegehi makeken pemereNdu guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu, melance perdalanen gerejaNdu erkiteken kurangna kepentarenku. O Tuhan, alemi min aku. Paksa teneng ibenaken. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 377, Kuakuken me dosangku. Berita pengalemi dosa. Malem kal ate Dibata adi anak-anakNa si ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana. Nina Tuhan, "Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu. Janah si e Kulakoken erkiteken bage kin biakKu, lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 305, "O Tuhan, Kam me penampat." Tuhan, Kam me penampat i bas. Sionku, bas aru ateku. Angin meter, udan meder, Kam me kubunku. Tuhan, Kam me ikutenku segedang geluhku. Nterem imbang-imbangku bas pertibi e, si atena nirangkenku ras Kam kap Tuhanku. Kawali min, sikeplah min, la kugene. Tuhan, Kam me pengarapen segedang geluhku. Ngoge Kata Dibata, bagin si pemena, si ibuat i bas Masmur 119, ayat 57 seh 64, si oge secara antiponal. Ayat ganjil kari kami si diberu, ayat genap kam kari si dilaki. Ketutusen ngikutken undang-undang Tuhan. O Tuhan, Kam saja ngenca ateku erpadan aku, maka tetap kuikutken undang-undangNdu. Alu meseksek mindo aku man bandu, cidahken bangku perkuah atendu, sue ras si enggo ipadankenndu. Enggo kuukuri lagu langkahku, dingen erpadan aku matuhi aturen-aturenndu. Alu lanai alang-alangen minter kuikutken perentah-perentahndu. Itogeng kalak jahat siding man bangku, tapi la aku lupa nandangi undang-undangNdu. I bas paksa tengah berngi e, keke aku, kupuji Kam sabap bujur kal pemutusenndu. Kerina kalak si nembah man bandu e me temanku, kerina si ngikutken undang-undangNdu. O Tuhan, doni enda dem alu keleng atendu si tetap, e maka ajarilah aku undang-undangNdu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Senina ras turang, mari sibenaken ibadahta i bas paksa enda. Ope denga kita megiken Kata Dibata, radu ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas kemulian Kerajaan Surga, ipuji isembah kami Kam erkiteken lias ras perkuah ateNdu tuhu-tuhu tergejap i bas kegeluhen kami. Ngaku kami, Tuhan, maka seh asa gundari kami nggeluh erkiteken keleng ateNdu. Labo erkiteken kengasupen, labo erkiteken kebeluhen bahkan pangan inemen si panken kami tep-tep wari, maka ngasup guna kami enda ertahan seh i bas paksa enda, tapi kerina pelin-pelin keleng ateNdu i bas geluh kami. E maka ajari kami, Tuhan, guna banci ngantusi kataNdu, sura-suraNdu, i bas kerina dampar kegeluhen kami, terlebih-lebih i bas wari Minggu si badia enda, ate kami megiken kataNdu, Tuhan bage si ngurapi kemahenNdu si nehken kata enda, gelah kai si iturikenna kari Tuhan enda tuhu-tuhu banci nampati kegeluhen si megi-megi, terlebih-lebih i bas paksa enda kami ngelakoken ibadah enda i tengah jabu kami masing-masing. Erkiteken situasi pandemi COVID-19 si mengharusken kami tetap berdiam i rumah kami masing-masing. Kam Tuhan, si masu-masu kataNdu arah kemahenNdu, arah AnakNdu Yesus kami erpengendes man baNdu. Amin. Kekelengen i Tuhan, i bas Minggu tanggal 19 Juli enda, si jadi bahan khotbahta ibuat i bas Kitap 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8. Kitap Padan si Mbaru, 2 Petrus 1 ayat 3 seh 8. Bagenda si tertulis i bas Pustaka Si Badia. Pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandainta kerna Ia enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutkenlah. Rakutken ka lah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam ngkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Terjeng je pengogen kata Pustaka, mejuah-juah man banta kerina kekelengen i Tuhan, i ja pe kita ringan i bas paksa enda, terlebih-lebih kam kerina, kekelengen kami, perpulungen, runggun-runggun i Klasis Medan Deli Tua, si i bas paksa enda beribadah erkiteken pandemi COVID-19 enda, i rumah masing-masing kam ngelakokenca. Temanta i bas paksa enda nggeluh ras erbuah i bas minggu peenemkenkenca Trinitatis, bage pe i ja GBKP kita kerina bengket ku bas mengketi peringeten Minggu GBKP njayo 79 tahun dekahna. Kekelengen i Tuhan, i ja ndai si idah i jenda, adina arah temata enda, i bas Johanes 15 ayat 8 selaku invokasionta nina, "Adi melala buahndu, kam me ajar-ajarKu, janah i bas si e ermulia me BapangKu." Kekelengen i Tuhan si idah i jenda, uga pengajuk Tuhan Jesus nandangi kerina ajar-ajarNa, maka i bas kegeluhen enda harus erbuah, harus berkarya, dan harus ernanam man jelma si deban. Kalak Kristen ituntut la hanya sekedar menjalani kehidupan, tapi adina si sangkut pautken kari ku bas kitab 2 Petrus enda, Sidah ndai i jenda maka penulis surat Petrus enda ningetken kerina si ngogesa maka perkembangan kiniteken harus terjadi i bas kalak si erkiniteken. La banci bage-bage saja. E maka nina ndai si pertama kal, erkiteken si e usahaken maka rakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Jadi lebe kalak si mehuli. Mehuli lebe man dirindu. Jadi lebe kalak si ngkelengi, kelengi lebe dirindu, me bage. Ope denga ngkelengi kalak si deban, ope denga ngkelengi perpulungen, dasarna lebe, etehndu lebe kai prinsipna kalak Kristen emkapken erkiniteken ras erkeleng ate. Dimulai dari diri sendiri. Dunge irakutken ka ku je pemeteh kerna Kata Dibata nina. E maka bengket ka ku penguasan diri. E maka ku teman-teman kalak Kristen, sapih-sapih kalak Kristen, seh pe ku kerina manusia. Buah kiniteken kalak Kristen senina ras turang ipindoken i jenda, gelah semakin lama tuhu-tuhu enda buah kiniteken enda semakin erguna man kalak si deban. Kai enda banci si idah enda si pakeken si renungken i bas kita mengketi GBKP Njayo 79 tahun? Enggo 79 tahun kekelengen i Tuhan kita njayo i bas gerejanta. Adina awalna kin kita ibelanjai, iperlengkapi, ifasilitasi gereja i Belanda nari, tapi gundari kita enggo njayo ntah pe membiayai diri sendiri. Makna si pertama lebe i bas GBKP Njayo enda bagi kuan-kuan kalak Karo nina dekam, harus itandai lebe banta ise. I bas mencapai kesuksesen e, i bas Minggu GBKP Njayo enda, harus lebe sitandai ise kita. Kita enda enggo njayo, kita enda enggo mandiri. Seh maka perbahanen-perbahanenta pe kekelengen i Tuhan, emkapken perbahanen-perbahanen kalak si enggo njayo. Adina tangtangna njayo kalak dekam, biasana si pertama lebe iaturkenna kerna jabuna emkapken kerna perduitenna. Apakah kita selaku GBKP, apakah kita selaku gereja enggo berani njayo mengaturkan secara baik kerna keuangenta? Enggo tuhu-tuhu sigejapken keuangen gereja enda, enda bagian dari pelayanenta. Seh maka i bas ngelakoken keuangen enda pe, mpedalan keuangen enda, tuhu-tuhu prinsip kekristenen si bani je, prinsip keleng ate, kejujuren. Laporen-laporen si laporken tuhu-tuhu e alu mehuli. Bage pe njayo biasana kekelengen i Tuhan, la hanya mandiri secara keuangen, tapi pe mandiri secara sikap. GBKP enggo saatna, ntah pe enggo perlu meningkatken kerna sikap hidup. Bage pe muat bagin i bas pelayanan. Anak biasa adina lenga kalak njayo tah lenga erjabu dekam, lenga dahina kerja-kerja. Enda enggo lit bentuk tanggung jawabna. Siidah kekelengen i Tuhan maka GBKP pe enggo luar biasa tanggung jawabna i je. E maka mari sitingkatken i bas njayo 79 tahun kita enda. Mari lebih sitandai ise dirinta. Kekelengen i Tuhan, siidah ndai i jenda i bas ogenta Masmur 119 ayat 57 seh 64. I ja ketutusen ngikutken undang-undang Tuhan. Undang-undang Tuhan banci iikutken alu mehuli, alu tutus ketika terjadi kedewasan iman. Daud banci tutus janah merincuh ia ngukuri suari ras berngi kerna undang-undang Tuhan erkiteken ia seh ku tingkat kedewasan beriman. GBKP Njayo iarapken man banta kerina, seh kita ku bas kedewasan beriman, seh maka ulih kedewasan beriman e ngasup kita nggeluh ras erbuah. Kita selalu bertanya, Kai nari ndia si banci kubahan man gereja enda? Kai nari nge ndia si banci kubahan nandangi teman-temanku manusia? Ai pertanyaan-pertanyaan kepada diri sendiri ulih daripada nggeluh ras erbuah. Bali ras pemasmur ndai i jenda, engkai maka ia tuhu-tuhu tutus ngikutken undang-undang Tuhan? Erkiteken igejapkenna maka i bas Tuhan ngenca ia banci nggeluh ras erbuah. Cidahken dage kekelengen Tuhan. I bas 79 tahun kita enggo njayo enda, nggeluh kita, la nggeluh saja, tapi erbuah. Erbuah kita, la erbuah saja, tapi ntebu buahna. Ntebu buahna, la hanya ntebu saja, tapi meramis ka pe buahna kekelengen Tuhan. I bas paksa enda, i bas ingan enda nari, la kita jumpa memang kekelengen Tuhan. Kam si megi-megi i rumah, kami si ngerana i jenda, pandemi COVID-19 enda memisahken kita secara jarak, janah pe secara kepulungen. Tapi tek kami kekelengen Tuhan, pandemi COVID-19 enda la enda mpesirangken kersadanta i bas keleng ate Tuhan. I bas pandemi COVID-19 enda si langa erleka enda, jenda pe ipindoken i bas khotbah enda, gelah kita pe ncidahken geluh bage pe kiniteken si erbuah. Terutama i bas soal sisampat-sampaten. Lit sada pengalamen, gundari anak sekolah rata-rata enda harus belajar i rumah alu online. Janah enda pe kepeken memakan sen ntah pe biaya si cukup mbue. Atak la sekolah ndai la tambah biaya, kepeken tambah biaya. Jadi lit dekam pengalaman i bas perpulungenta, gelah banci sekitar rumahku e pe ertina anakna la tulpa i bas erlajar, pasangna wifi. I sekitar rumahna e kerina dekam enggo banci ikut ras-ras i je. Ertina kekelengen Tuhan i bas pandemi COVID-19 enda, tandana nggeluh ras erbuah, tandana kita ngejapken kita enda enggo njayo 79 tahun GBKP Simalem enda. Labo berita wabah enda si perlu sipekeri kal nggembar-ngemborkenca me bage. Perlu nge sieteh piga jumlahna tiap wari si ngeribui enda i bas belang-belang Indonesia enda. Tapi ula kita lupa, senina turang. Jenda me waktuna kita ncidahken mulai dari sekecil mungkin, sesederhana mungkin, keleng ateta man temanta me bage. Bagi si lakoken perpulungenta ndai. Gejapkenna maka adina dua kalak lah gia sekolah i bas tengah-tengah jabu dekam, asa kai kuotana ai cukup terakap lah ertina bantuan si e. Apai pe kita kekelengen Tuhan, kondisi dampak COVID-19 enda iakap kami la enda perlu iperbesar-besar, apalagi melebih-lebihi. Si perlu gundari, kai si banci kubahan? E tandana nggeluh ras erbuah. Melala hal-hal si banci iban kita, apalagi kita setep-tep wari nggit kita bersekutu ras Tuhan. Tuhan pasti ngajarken kai si harus iban kita i bas pandemi COVID-19 enda. Ate kami labo ngatakenca ula kita mbiar, kita tetap waspada, tapi kita pe perlu untuk tetap aktif. Amin pe situasi-situasi hal-hal tertentu enda si membatasi kita guna jumpa. E maka, apai pe kita kekelengen Tuhan, tandana nggeluh ras erbuah kita, tandana enggo sigejapken njayo GBKP enda. litlah i bas dirinta pertanyaan, kai nge sekalenda hal si mehuli kubahan? Adina bage kita kekelengen ni Tuhan, tek kami, makna GBKP Njayo enda pe tuhu-tuhu reh bagesna, reh ernanamna i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Selamat man GBKP, enggo 79 tahun kita Njayo. Njayo kita, nggeluh kita ras pe erbuah i bas kinitekenta. Amin. Radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, isehken kami mbue bujur man baNdu, erkiteken ipersingetiNdu kami terus berbuat. Selama kami nggeluh harus erbuah. Buah kami e la hanya erbuah, tapi jadi buah si berkualitas, buah si ernanam, bahkan buah si merambis, bage me ajar-ajar Tuhan. Seh maka i bas enggo njayo GBKP i bas paksa enda iperingeti kami. Tambah-tambah kesadaren kami, maka reh buena kami berbuat i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Terpuji gelarNdu Tuhan i bas kerina dampar geluh kami. Arah AnakNdu Yesus kami erpengendes man baNdu. Amin. Mari siakuken kinitekenta radungken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa gundari enda ninta dagena ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, janah reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita senina ras turang nehken persembahenta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta enda, Kata Dibata si jadi palas man banta e me kap, "Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah." Tupung kita nehken persembahen ras kita rende ibabai pemusik song leaderta. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap singkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten ni kami, guna ndalani wari-wari si rena bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung, ajarindu min kami gelah tetap ngasup mere man Tuhan. Kuaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna. Kekelengen ni Tuhan, mari bengket kita ku bas doa syafaatta, radu ras kita ertoto-ertoto kita. Tuhan Dibata, isehken kami bujur man baNdu, erkiteken enggo ka banci lit kesempaten i bas kami guna mereken persembahen. Enda pe Tuhan ipindoken kami, Tuhan si masu-masu, gelah banci min kari enda igunaken gerejaNdu i bas mpebelangken beritaNdu si meriah. Bage pe Tuhan si tading i bas kami, enda pe Tuhan si ngajari, si mereken kepentaren man kami, gelah arah si lit i bas kami e pe tuhu-tuhu enda banci erguna man kami, teman kami manusia, bage pe i bas pelayanen kami. Kam si ncukupi kebutuhen kami sue ras pantas iakapNdu si ialoken kami. Tuhan Dibata, ertoto pe kami i bas kondisi pandemi COVID-19 enda, totoken kami pemerintahen kami, mulai tingkat pusat seh ku daerah, seh ku i bas pemerintahen si kitikna, i bas memutus mata rante COVID enda. Tuhan si ngajari, Tuhan si masu-masu, Tuhan si mereken gegeh gelah banci pemerintahen kami pe sue ras kepentaren si iberekenNdu banci erdahina alu mehuli i bas memutusken mata rante COVID-19 enda. Bage pe Tuhan, totoken kami kerina jemaat Tuhan, ntah lit i bas keadaan sakit gundari, totoken kami gelah sehat-sehat ia Tuhan, Kam si masu-masu pangan inemen tambar si ipankenna, gelah arah pangan inemen tambar si ipankenna pe, enda jadi saluren berkat Tuhan, guna banci memulihken ia, gelah pulih, sehat kembali seperti biasa. Bage pe, Kam si masu-masu klasis kami, Klasis Medan Deli Tua, si enggo erbahan memfasilitasi ibadah online enda, rikut pe kekelengen kami i Runggun Polonia, terlebih-lebih anak-anak kami, kerina Permata si enggo erlatih-latih i bas nikapken konten enda. Tuhan, Kam si masu-masu kegeluhenna, gelah alu bage pe malem atena i bas menggapai cita-citana, malem atena i bas ndalani kegeluhenna. Kerina perangkat ibadah i bas paksa enda pe totoken kami. Sehat-sehat mejuah-juah ia i bas ngelakoken aktivitasna, ermulia gelar Tuhan i bas kerina pelayanenna. Terpuji gelarNdu Tuhan, reh kami arah AnakNdu Yesus Kristus, pematang geluh kami manusia. Amin. Seh kita ku bas perpadanen si perdiateken tegunta, Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Erpadan aku, Tuhan, ateku makeken pemereNdu, raduken ras isi jabungku, bage pe raduken perpulungenNdu guna natang perdalanen gerejaNdu. Mari sipeteguhi perpadanenta, rende kita ibabai pemusik sound leaderta. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedanNdu banci idalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, kataNdu si man gelemen, gelah tangkas kata ras perbahanen, man min kami tetap bas kebujuren, surgaNdu ka perayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dem keguluten, sampatiNdu kami lako naluken dosa si sengkenken. E maka ola kal kami tadingken i bas kami ndalani kegeluhen, gelah dat kami kemenangen. Kawali kami, o Tuhan, atena ncedaken. DamenNdu gelah tetap kuarapken, man kelengNdu ngenca kap kami atan, bengket ku bas kesangapen. Mari radu ras kita melasken pertoton si niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dagena ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi lemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si lat nari, sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Dahikenlah Kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejaNa. Janah jadilah kam ringring i bas kula ni Kristus, guna mpegegehi kam ndalanisa, aloken pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta megegeh dingen paguh, Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.